Cześć, witajcie w następnym vlogu. Dzisiaj przyjechaliśmy do Słonycz, następne miasto na wybrzeżu Dorset. Jak widzicie za mną, piękne miasteczko u wybrzeży, stare angielskie miasteczko. Bardzo dobra ryba, fish and chips, polecam. Ryba z frytkami. A dalej tam w oddali są też klify i Old Harry Rocks, w którym ostatnio byliśmy. Stare angielskie domy. Miasteczko na wybrzeżu Dorset, Słonycz. A tam w oddali za tym klifem jest Old Harry Rocks właśnie, w którym byliśmy wczoraj. Widzicie, ładne miasteczko nad morzem, plaże. Można się poopalać, poleżeć na plaży, zjeść sobie rybkę, pójść na molo. Stare, nadmorskie, angielskie miasteczko. Fish and chips praktycznie macie wszędzie. Tu jest fish and chips, obok jest fish and chips. Wszędzie naokoło macie fish and chips. Ryba z fryteczkami. Fish and chips. Ryba i frytki. A tak wygląda fish and chips, kod. Zjedliśmy rybkę w tym miejscu, The Fish Place. Za rybę z frytkami musicie zapłacić 8,40 funta i to jest mała, ale ta mała porcja jest dosyć duża, można się tym spokojnie najeść. I taką ciekawostkę wam powiem, że ryba w Anglii to jest ryba w panierce, bez żadnych przypraw, bez soli, bez niczego. Musicie sami sobie to posolić. Oni tu nie używają, tak jak w Polsce nad morzem się to kupuje, że ryba już jest przyprawiona. Tutaj żadnych przypraw się nie używa. Oni jakby wychodzą z wniosku, że ta ryba sama w sobie jest dobra i musi obronić się smakiem. I oni używają tylko sól, tartar sos, groszek zielony, też taką ciapkę z groszku zielonego, i używają też ocet winny, winegar. Dużo zawsze tego na frytki dają, ocet. Oni uwielbiają frytki z octem i frytki z rybą. Na wszystko walą ten swój winegar. A codfish, którą jedliśmy, to jest po polsku cod, to jest dorsz, czyli był to dorsz. 8,40 z frytkami za dwa małe dorsze. To znaczy jeden dorsz, 8,40. Także polecam rybkę nad morzem, bardzo pyszna. Ceny domów w Słonycz, jakbyście byli zainteresowani. Park Słonycz, tu jakieś stare rzymskie kolumny. Zobaczmy, co to jest. Wygląda na jakiś stary rzymski amfiteatr. Tu mamy widok na cały Słonycz. Tam w oddali
oddali Old Harry Rock. Daleko, daleko po drugiej stronie jest Bournemouth, a tam daleko w stronę tego kościołka majaczy Isle of Wight. Tu mamy Słonecz Pier, taki mostek. Praktycznie w każdym nadmorskim miejscu w Anglii macie takie mosty, takie molo, tak samo jak w Sopocie. To takie molo w Anglii jest wszędzie. Jest w Bournemouth mamy dwa mola, tutaj w Słonecz jest jedno, praktycznie w każdym, w Brighton też jest molo, w każdym nadmorskim miejscu macie takie molo. Piękne, stare angielskie miasteczko. Jest różnica, bo te domy tutaj w Anglii nie były zniszczone w czasie II wojny światowej i jakby są zachowane te wszystkie stare budynki, stare uliczki, to wszystko jest zachowane tak jak było setki lat temu. Powiem wam, ledwo dyszę. Podejście pod tą ulicę, naprawdę jest stromo. Jeszcze kawałek do wana. Wow. Hej, to jest wejście do Darstone Park i droga do Darstone Castle w Słonecz wzdłuż wybrzeża. Bardzo fajny zameczek, jakiś szlachcic miał tam zameczek na samym klifie, a do niego prowadzi ten park. I tutaj możecie dojść aż do View Step Słonecz, na sam koniec tam Cypla, którego byliśmy wcześniej, a tu do Darstone Castle. Polecam, bardzo piękny park, bardzo ładnie zrobiony. I ta dróżka tutaj w tym parku prowadzi wzdłuż samego wybrzeża na górze klifu. Zobaczcie tu w oddali. O, taka ładna ławeczka, zatoczka z kamieni. Ławeczka, można sobie posiedzieć i pokontemplować z widokiem. Proszę, a tam w oddali już widać ten zameczek. A po drugiej stronie daleko, daleko, daleko widać biały klif Isle of Wight. Needle Point. Latarnia. Polecam, bardzo fajne miejsce. Co roku jeżdżę tam na zloty motorowe. Pozdrawiam. Fun in the sun. I następna ławeczka. O, tu jeszcze piękniej. Tam centralnie na środku ekranu. Daleko, daleko. To jest Isle of Wight. Tam widać biały klif. I tu można dojść tą dróżką aż tam do samego końca tego klifu. Aż do Słonecz. O, tu macie takie rureczki. Nie musicie iść koniecznie całą tą ścieżką tutaj od Słonecz. Możecie podjechać samochodem pod samą górę, pod ten zamek aż, ale jak lubicie chodzić, to polecam przejść się. Dla dzieci dobre, tu są takie dzwoneczki, może sobie dziecko podejść.
kreatywna zabawka. O, tu przejście w murku do takiego mini parku. Mini małpi gaj dla dzieci. Można sobie pójść. O, tutaj jest jakiś mikrofon. Halo, halo, halo. Jakiś artysta, instalacja artystyczna. Powiem wam, jestem troszkę zdyszany, ale dlatego, że niestety w kwietniu na święta wielkanocne miałem zawał. Jak widzicie, żyję, przeżyłem. Miałem wstawione stenty, takie rozpórki w żyłach. Jestem teraz na zwolnieniu chorobowym do końca lipca i rehabilitacji w szpitalu, ale wszystko jest ok. Daję radę. A tu nawet jest Isle of Wight Road. Isle of Wight. Kuter płynie w oddali wyspa. Piękne widoki. Powiem wam, że przy tej pogodzie czujecie się tutaj, jakbyście byli w Grecji. No widoki tu są niesamowite, powiem wam. Tam Old Harry Rocks z daleka. Wow, niesamowite. Naprawdę. Dosyć wysoko, jak widzicie. O, i tu doszliśmy już do zameczku. Po prawej stronie macie parkingi. Możecie tu dojechać do tych parkingów, za które prawdopodobnie trzeba zapłacić. A można tam stanąć wcześniej, znaleźć miejscówkę za darmo w Słonecz. Jest ich dosyć dużo po uliczkach. I sobie po prostu tu przyjść wzdłuż wybrzeża. Ładną ścieżeczką. I aż tutaj dochodzicie do tego zameczku. A od tego zameczku możecie jeszcze dalej iść w stronę latarni. Wzdłuż klifów, no to jest dosyć daleko, to jest taka ilość godzinna podróż. I to centrum, tutaj ten zameczek chyba jest już zamknięty, jest godzina 18:15 i wynika, że to już jest zamknięte. Tak, no closed, czyli jest zamknięte. Darstone Head, 215 stóp powyżej morza. Mieszkał tu kiedyś jakiś angielski arystokrata. O, tu macie na przykład taką klateczkę. Nie wiem co to znaczy. Jakieś wyrażenie artystyczne. Ale było tu takiej symboliki, te sowy, wszystko było tego dużo więcej, ale to wszystko poznikało. Tu po drodze też do tej latarni są stare pirackie jaskinie. My dzisiaj nie będziemy tam szli, bo to jest taka dosyć daleka wycieczka. A ja jednak nie mogę się aż tak bardzo wysilać, muszę uważać na swój puls. Tu jest bardzo dużo ciekawych rzeczy. O, tutaj macie na przykład ile trwa najdłuższy dzień. Duration of longest day, czyli ile trwa najdłuższy dzień w różnych miastach, w Londynie, Hamburgu. Przepływy, odpływy. O, wiewióreczka.
szarych wiewiórek jest tu pełno, czerwonych jest bardzo mało. Bo z tego co pamiętam, ktoś te szare wiewiórki, one skądś tutaj były przyprowadzone do Anglii, one jakby wybiły całą tą populację czerwonych wiewiórek. A czerwone wiewiórki są pod ochroną właśnie na Isle of Wight i tam jest tych czerwonych wiewiórek trochę, których też jest dużo w Polsce, ale tutaj w Anglii na przykład jest dużo tych szarych wiewiórek. Tutaj możecie w ciągu dnia, to wszystko jest otwarte, wypić sobie piwko, wypić sobie kawę. Tu jest restauracja, toalety. O, bardzo ładne, piękne widoki. I tu tym parkiem można tam aż na sam koniec dojść do Słonecz. Tu generalnie wzdłuż wybrzeża całej Anglii można wszędzie sobie naokoło iść. Wszędzie są publiczne dróżki, którymi można chodzić. Tu macie takie ławeczki, można sobie siedzieć, piknikować. Tu można zejść jeszcze niżej. I tu jest taka kamienna kula reprezentująca Ziemię. To bardzo ciekawe. Ziemia. Czym jest Ziemia, czym jest Słońce, Księżyc, gwiazdy. Macie różne ciekawostki. Tu na otaczających kamieniach tej kuli macie pokazane południowy zachód, północ, południe, północny wschód. Te kamienie oznaczają tutaj. Tam jest południe oznaczone. Jest kamień, który ma S, południe. Tam daleko, daleko patrzymy się na południe, w stronę Afryki.